Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan mereaksi sebuah video podcast yang dipublish pada tanggal 13 November 2023. Nah, di mana di sini menghadirkan mantan PM Malaysia yang bernama Tuan Mahathir Mohamad. Beliau ini sampai saat ini kurang lebih umurnya adalah 98 tahun. Jadi beliau ini adalah salah satu orang yang sangat berpengaruh di dalam pemerintahan dan ataupun kerajaan di Malaysia. Beliau memiliki pengalaman yang sangat luas dalam bidang politik, ekonomi, sosial, dan budaya. Nah, yuk kita mari dengarkan bagaimana pendapat beliau tentang bangsa Melayu di era globalisasi saat ini dan juga bagaimana perkembangan kerajaan Malaysia untuk hari ini sampai ke depan. Mari kita saksikan bersama-sama. Tun, selepas dicapai merdeka pada tahun 1957, ada harapan yang besar di kalangan orang Melayu pada waktu itu, sebab orang Melayu mungkin buat kali pertama sudah bersatu. Sebelum tu tak ada satu platform besar, tubuhan kebangsaan Melayu bersatu ditubuhkan, berkembar, yang dikenali sekarang sebagai UMNO. Tetapi dalam tempoh 10-13 tahun selepas kemerdekaan, tidak ada perubahan yang drastik kepada pengurusan ekonomi. Boleh dikatakan sebagai laissez-faire. Zaman almarhum Tunku, great man, we owe independence to him of course. Tetapi mula ada keresahan di kalangan orang Melayu bahawa kita dah merdeka, British dah tak ada, Jepun pun dah tak ada, tapi kita masih lagi duduk buat kerja-kerja yang sama ada kerja kerani ataupun kerja askar, jaga, dresser, you know all these terms tu. So kenapa Tun tulis buku Dilema Melayu ni? This is the reflection of the Malay frustration at the end of the 1960s. Saya ingin sedarkan orang Melayu tentang kedudukan mereka. Kita sudah merdeka, kita berkuasa, tetapi dengan kuasa itu kita sepatutnya lebih maju. Malangnya kita lihat orang lain lebih maju, kita tidak maju. Dan saya menyoal kepada diri saya, kenapa kita tidak maju? Dan saya berpendapat bahawa pandangan world view kita ialah memadailah. Macam ini nak usaha, nak susah-susah, nak cari duit buat apa? Saya cukup makan, boleh hidup, anak saya boleh ke sekolah. Jadi easy satisfaction. Jadi kita cari yang mudah kerana tak sanggup memasuki dalam bidang di mana kita menghadapi cabaran yang besar dan kita perlu berusaha bersungguh-sungguh untuk mengatasi cabaran. Sebab itu saya berpendapat bahawa ini budaya kita. Ini budaya kita, nilai hidup kita. Kalau kita mempunyai nilai hidup yang sanggup menghadapi cabaran dan mengatasinya, insya-Allah kita akan berjaya. So fast forward sikit Tun, dalam buku A Doctor in the House, satu lagi buku yang wajib dibaca, Tun menceritakan konsep bangsa Malaysia. So bila Tun dah jadi Perdana Menteri, dah terlewat dah nak buat asimilasi, Tun telah keluarkan satu konsep bangsa Malaysia. Dan ikut tulisan Tun sendiri, usaha tersebut adalah untuk cuba supaya rakyat Malaysia rasa diri dia adalah Malaysian first. And not Malay, Chinese, Indian. No. That was what you wrote, sir. You said Malaysian first. Malaysian first. The Malaysian that I define is the Malay. Yeah. The Malay. Not to say not Malay, but Malaysian first. Malaysian first, Yeah. tapi kalau Malaysian first, you tak ikat diri you dengan negara asal you. Ini nada bahasa asal negara. Sekolah pun tak ikut sekolah Malaysia. Dan budaya asing langsung. Jadi mereka terpisah. Sekarang ini tempat
mereka tinggal pun satu kawasan mereka hak mereka saja, sehingga ada tempat-tempat yang mana ini mereka punya. Orang Melayu tak boleh masuk, tak boleh bertanding. Ada juga kawasan Melayu yang orang Cina tak boleh masuk, tak boleh bertanding. Jadi kita tidak jadi satu bangsa. That is what I mean by bangsa. Kena serap budaya tempatan. Dan budaya itu, kalau orang di Indonesia, dia tukar nama dia, bahasa dia bahasa Indonesia, dia tak bercakap bahasa Cina. Saya terkejut, kadang-kadang dengar suara macam orang Indonesia, bila beralih tengok orang Cina. Kenapa Malaysia tak macam itu? Tapi dia orang Indonesia, Tun. That's the point there. Ya, dia orang Indonesia pasal dia serap nilai hidup, cara hidup dan budaya Indonesia. Sebab tu mereka adalah orang Indonesia. Jadi Dan mereka tidak sebut kata, oh ini Indonesian Chinese, ini Indonesian Malay. Tapi di Malaysia kita ada Malayan Chinese, Malaysian Malay tak ada lah. Malaysian Javanese ada. Javanese. Javanese kita tak recognize. Dia Ada. jadi serap dah jadi Melayu. Mereka tahu mereka Jawa, mereka Mendeling, mereka orang Aceh. Tapi mereka, kita jumpa mereka, benar mereka adalah Melayu. Kenapa orang ini nak mengasingkan, nak kekalkan bahasa mereka, budaya mereka semua berasingan, berlainan daripada orang tempatan. Yes, yang akhir daripada saya berkenaan dengan ni, Tun. Sebab ya, kita faham ini worldview, Tun, dan kita dalam podcast ni kita agree to disagree sometimes. Tetapi saya rasa kita dah terlajak jauh selepas kemerdekaan untuk kita patah balik ke satu sistem asimilasi. Dan saya rasa ini adalah satu model yang ada aset dia kepelbagaian. Dan dalam dunia pada hari ini di mana bahasa menjadi alat ataupun menjadi senjata ekonomi, saya rasa bagus juga kita ada orang yang boleh bertutur dalam bahasa Mandarin, boleh bertutur dalam bahasa Tamil, dan kepelbagaian budaya ni menjadi satu branding kita untuk pelancongan kita. So I think, Tun, on balance, there are a lot of good things about our model. Saya terima semua itu. Saya terima contribution mereka. Keadaan itu saya terima. Saya anggap negara kita ini penduduknya berbilang kaum. Tetapi apabila datang cadangan bahawa ini bukan tanah Melayu, ini tanah itu yang saya menentang. clear. Okay. Clear. Yes. Untuk meringkaskan, saya rasa untuk pendengar kita penting kita dengar daripada Tun sendiri bahawa bangsa Malaysia yang Tun bayangkan adalah lebih mirip pada asimilasi. And that's your position. Yeah. And I think at least that's clear. Yep. Nah, itu tadi kita sudah dengarkan dan tonton bersama bagaimana pendapat Tuan Mahathir Mohamad di dalam menyikapi perkembangan bangsa Melayu dan perkembangan daripada kerajaan Malaysia itu sendiri pada saat ini. Jadi di sini beliau sebagai bapak negara Malaysia juga mereka merasa masih kurang maksimal di dalam proses perjuangan beliau untuk membentuk kebangsaan di Malaysia. Karena di sini kenyataannya bangsa Melayu sulit untuk bersaing dengan bangsa pendatang seperti dari Cina dan dari India. Nah, inilah yang menjadi problema utama bagi perkembangan kebangsaan di Malaysia. Nah, ini sangat berpengaruh juga terhadap bagaimana bangsa pendatang ini ternyata bisa menguasai wilayah-wilayah daripada Malaysia itu sendiri, dan bangsa Melayu sendiri juga menguasai wilayah-wilayahnya sendiri. Nah, jadi di sini terjadi semacam gap ya antara bangsa pendatang dan bangsa Melayu Malaysia.
Ini akan sulit sekali bisa dirubah bila mana bangsa Melayu sendiri tidak mau untuk bisa maju, tidak mau untuk bisa mengikuti perkembangan zaman. Itu akan sulit sekali, karena mau tidak mau kita pun harus mengikuti perkembangan zaman. Bagi mereka yang tidak bisa mengikuti perkembangan zaman, maka akan tereliminasi, ya, tersingkirkan. Itu adalah namanya adalah proses apa ya namanya ya, itu di dalam ini hukum alam ya, itu proses dalam hukum alam. Nah, untuk di Indonesia sendiri, alhamdulillah sampai sekarang ini tidak ada permasalahan antara pendatang ataupun asli penduduk Indonesia ataupun suku-suku bangsa di Indonesia, karena kita semua sudah membaur dari Sabang sampai dengan Merauke. Ya, walaupun memang ada kadang masalah-masalah kecil yang karena masalah semacam salah paham itu kita ada timbul, tetapi itu semua bisa kita redakan dengan bisa berkumpul bersama untuk bisa mencari solusinya. Nah, di sini kita bisa juga melihat bahwa sebagai contoh, kita juga mempunyai bangsa pendatang seperti bangsa Cina yang notabene sudah datang itu dari zaman-zamannya kerajaan ya, dengan cara berniaga itu sudah membaur. Bangsa Cina yang bermukim di Aceh, mereka membaur dengan budaya-budaya dari Aceh. Bangsa Cina yang ada di Jawa, mereka berbaur dengan adat istiadat Jawa. Ya. Bangsa India yang ada di negara kita juga, mereka berbaur juga dengan adat-adat yang ada di tempat mereka tinggal. Contoh, ya, ada di situ kampung India di Medan, ya, Sumatera Utara. Tetap mereka berbaur dengan penduduk setempat. Jadi tidak terpisah secara eksklusif atau tersendiri. Dan ada juga orang-orang India yang ada di Pulau Jawa, ada juga yang di Kalimantan, ada juga yang di Sulawesi, dan lain sebagainya. Nah, inilah kekuatan dari bangsa kita. Kekuatan dari Sumpah Pemuda yang sudah dirintis oleh para pahlawan kita. Nah, tugas kita untuk generasi milenial, generasi Z, ya, ini adalah untuk meneruskan perjuangan dari bangsa kita, dari pahlawan-pahlawan kita. Oke, itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.